hayatakuwa manunguniko, na kaa umoni na starehe ni heri sana. Na kwa imani tukisimama wadui wote watakimbia. Nukuvuga ngo aririmba iyo ndirimbo haririya gusa mu mafuta. Niwe muntu bakaranze batetse firiti ariko kandi ntiya firititse kubera kuko ari mu ubwiza bw'Imana n'imbaraga z'Imana. Tuzamura ibiganza. Barangise Yohana mwene Zebedayo baramujana baramwanga ngo reka tumukarange tumuteke firiti. Bazana ingungura, bazana inkwi, ibishito, abatazi ibishito za nkwi zinini. Barangize bashira munsi barakomeza. Bwana sifiwe. Twese Bwana sifiwe. Barangize go gukomeza barenyegeza. Barangize bafata Yohana, barangize ngo barapfundura. Barangize bamukubitamo. Barangize kumukubita muri ya mavuta maze ako yeme. Hallelujah! Hallelujah! Pisima! Pisima ota. Cost. Nibinanira na Pasaka nayo nuko. None tugiye guhudumiya mu mwanya mutoya muzukuri. Kandi iyo minota 10 nayo ntituyigeze. Minota wenda kingahe ariko twizera imbaraga z'Imana. Kubera ko twabonye Imana n'aya masaha Imana mwishubagire neza. Ba cameramen namwe ndabiyegereje, ba brave n'abavandimwe Imana mwishubagire neza. Kuko muri abagabo. Ko ino byose biragera kure kandi nishuti n'abavandimwe bari kure nabo barabona nyine gitaramo ko cagenze muri vision nyamukuru. Bwana sifiwe. None gatuye gutarama kandi dutarame wa rumuri turabiyegereje bavuye muri agape bashiki bacu hano. Imana mwisho bahese umugisha. None ga nibacurange danyuzgo curange kuri wari wacuranze twama twirukanka gati twitondaga kubera ko amasaha nayo ko turayirukanka. Hasiliba tatenda mambo hakuna neno lisilowezekana. Atatenda mambo, atatenda mambo makuu. Hakuna neno lisilowezekana. Atatenda mambo makuu. Amina. Hakuna neno lisilowezekana. Atatenda mambo makuu. Hakuna neno lisilowezekana. Atatenda mambo makuu. Asakori Tasha
Camina,
arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asama inda abyara umuhungu, amaze abonye ko ari umwana mwiza amuhisha amezi 3. Amen. Amuhisha amezi 3 gusa. Tuzamura ibiganza dutere haleluya, n'abakira nabo bakire muri haleluya. Niturangiza tuganira ijambo ry'Imana mu mwanya muto kugira ngo izina ry'Imana rikomeze rihabwe icubahiro. Tuzamura ibiganza duheze Imana icubahiro. Tuzamura ibiganza. Zakomeza zizere utayoza zakomeza latissima odasima uko utabesha zakomeza kwizere rosa la risa uko utabesha. Bwana sifiwe. Amen. Nishimye Imana kuko twongeye kandi gukandagira hano muri Vision. Ni itorero ryiza ryubatse neza, ririmo n'abantu beza bose, utangirira kuri apotre ukamanuka abarevera, abapastori, abarimu, abashemasi, abadiyakoni. Nanje ndi umudiyakoni mu badiyakoni, kandi n'abadiyakoni baranditse muri Bibiliya. Izakozwe n'intumwa 6 niho abadiyakoni bakubiye. Nubakenera uzabasoma nawe bazagufasha. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Haleluya! Pema! Pema! Pema desafe! Salame! Hambi dizagina! Jali desafea! Bwana sifiwe! Atukuze Mwokozi. Uvuga Imana mwishuru heza umugisha. Asante. Ndanezerewe. Asante. Tuzamura ibiganza dutere haleluya. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Asifiwe sana. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo Imana iziduhisha kandi ikaduhisha mu banzi bacu. Imana iziduhisha yarangisa ariko ndani wabaye wamanuye hariya yirege kuko twaje mu muriro ntitukeneye ibintu bija anda, dukeneye ibintu bija over. Tuje mu ijuru hari ibindi se dushaka. Haleluya! Haleluya! Imana iziduhisha yarangisa ikaduhisha no mu banzi bacu. Ku mu gitondo uri kumwe n'umwanzi ariko Imana ikaguhisha. Saa 6 ikaguhisha. Saa 8 ikaguhisha. Saa 9 ikaguhisha. Saa 10 ikaguhisha. Saa 11 ikaguhisha. Sizeriga ikaguhisha. Saa 1 ya nijoro akolima asima kota Zombe de lawe. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Asifiwe sana. Imana yishe Mose imuhisha kwa Farawo, kandi ico gihe hari abayitegeko rikomeye cyane. Bwana sifiwe. Kuitwa kwa Samueli Hana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli Hana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kwa maana alipanda Shilo ili aombe Mungu amupe mtoto. Kwa maana alipanda Shilo ili aombe Mungu amupe mtoto. Kwa maana alipanda Shilo ili aombe Mungu amupe mtoto. Maombi ya imani, maombi Mungu anayajibu maombi.
baba baba we. Karabaliza la fo. Wawa nikamua zombie neseza. Mwana wa data. Bwana sifiwe. Tuzamura ibiganza. Tell hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe. Asifiwe sa. Imana Farao ngo ashira yitegeko. Haba ngo abana bose b'abahungu bazoza bavuka. Bazoza bafata ngo bahotore ngo amajosi. Ngo bapfe bafeho. Ariko navuka abakobwa babareke bakomeze le kasma ota la banda visation de la station de 4 bakomeze babeho n'abahungu badufate twese batugorora amajusi batumare badukure langakasi. Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe sana. Amen. Barangise harabaye burayo babiri bababzaza bakora muri maternité, umwe yitwa ngo ni Shifura, undi anawe akitwa ngo ni Puwa. Shifura na Puwa barababzaza, noneho bakaza babzaza Heburayo kazi n'abandi, ariko ngo Heburayo kazi bakaza baje kugera ku babzaza kera babzaye kare, kubera ububasha bw'Imana n'imbaraga z'Imana n'ubushake bw'Imana, Imana yo mu ijuru yari yateguye. Bwana sifiwe. Warangiza Mose ico gihe nawe warafuka, wamare ngo kuvuka bamuhisha amezi 3 baramuhisha, bamuhishe kujya bamuhishe n'Imana nayo mu ijuru iramuhisha, baramujana mu rufunzo, bazana agaseke bamushiramo. Marangise umukobwa wa Faraho nawe ngo aramanuka waje kwihwagira, yari ari kumwe na cortege. Pasikingizima ati sangiza la kote Pemele varbe atokusa. Barangise noneho bagenda babareba ku nkombe babona kagaseke rumwe, noneho baragenda bumva bahagere wa mwana Mose yamatangira kurira, bamavuga ngo uyu nguyu n'umuheburayo neza, none ga reka tumufate nanone tumujane. Ariko mushikiwe yarahagaze ahantu yariko yitegereza ngo arebe uburyo babasha kugira musaza. Shikiwe Fara. Hallelujah! Pasita! Padasima! Hela si! Bwana sifiwe sana. Mushikiwe nawe akazarele ngo engolonga ke olonga ka esoma mitungizi likongo kila kolonga kanga sikakota andise elonga imililililili kosima. Mushikiwe warareba warangiza aravuga ngo ese sinobazanira umuheburayo kazi kugira ngo abashe kurera uno mwana. Baramubwira ngo genda uje kumuzana, yamayirukanka amazana nyina wa Mose. Arangiza aramubwira ngo genda uzorera uno mwana. Nukuvuga ngo Mose areregwa ibwami. Hallelujah! Hallelujah! Bwana sifiwe sana. Yesu areregwa ibwami, ibintu bimera neza, arakura amare gukura sasa abona abaheburayo kazi, abaheburayo bari kubagwana, abagabo babiri arabwira ati byagenze gute, mureke ku mwebwe muri bamwe none kera mutangiye amakerere. Arangiza aje kubabuza kubera ko mbere yari yafashe umunyegiputa umwe asanze ariko kubita umuheburayo mwene wabo, ngo aramufata ngo aramwica, ngo arangize ngo amushira mu musenyi, ngo amuhisha mu musenyi. Noneho gico gihega agiye kuburira abajya babo ati uzagenze gute, kandi baramubwira ngo ese ni wabaye umucamanza ugiye kutugira kujya wagize wa munyegiputa. Bamavuga ngo yego byaramenyekanye. Bwana sifiwe. Kuvuga ngo Imana ihisha Mose imuhisha mu ruzi, kandi mare kumuhisha baragenda baramutora akurira ubwami, arakobusa kandi arakomeza. Niwe wase kandi kugira gute yandika bira bitabo 5 bya Mose, itangiriro kuva Abalewi kubara gutegeka kwa kabiri abo umwami ibintu zose bigenda neza. Bwana sifiwe. Nukuvuga ngo Imana iziduhisha
kandi yarangiza ikaduhisha abanzi bacu. Yeme tuzamura ibiganza. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Yahishe undi mugabo Yohana mwene Zebedayo wanditse ibitabo bitanu, yanditse ibyahishuwe Yohana. Arasubira kandi yandika Yohana wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu. Arasa kandi yandika ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Yohana. Narangize noneho alanguwasi meko leso melaliko abimase. Bwana sifiwe. Warangize nawe batangira kugira yeme tuzamura ibiganza. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Warangize Yohana mwene Zebedayo baramujana, baramwanga reka tumukarange tumuteke firiti. Bazana ingungura, bazana inkwi, ibishito, abatazi ibishito za nkwi zinini. Barangize bashira munsi barakomeza. Bwana sifiwe. Twese Bwana sifiwe. Barangize go gukomeza barenyegeza. Barangize bafata Yohana, barangize ngo barapfundura. Barangize bamukubitamo. Barangize kumukubita muri ya mavuta maze ako yeme. Haleluya! Haleluya! Pisima! Pelema! Pisima! Pelema! Pisima ota. Bwana sifiwe. Warangize Yohana rumuri. Nonoga bakazabenyegeza. Yohana bakavuga ngo nafurahia baraka zote za ulimwengu. Za ulimwengu walo. Karama hizo nilisipewa katika kufa kwa Yesu. Akavuga ngo hakuna naoga na shaka umu. Hayatakuwa manunguniko. Na kaa umoni na starehe. Ni heri sana. Na kwa imani tukisimama wadui wote watakimbia. Nukuvuga ngo aririmba iyo ndirimbo haririya gusa mu mafuta. Niwe muntu bakaranze batetse firiti ariko kandi ntiya firititse kubera kuko yari mu bwiza bw'Imana n'imbaraga z'Imana. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Tuluma. Barangize yeme. Baramwanga reka turebe Yohana. Adidas. Ai baba we, baba we. Oh baba we. Ai baba we, baba we. Oh. Ai. Hello. Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Imani muhisha mafuta. Iramuhisha neza amavuta ntacu yatwaye Yohana kubera kuko Imana mu ijuru yagize hote yari yamuhisha. Irangiza imujana ku kagwa ka Patimo. Ashike Imana imuhisha inyamaswa, imuhisha irungu, irasa kandi imuhisha n'abanzi, irasa kandi murihisha n'imbeho. Irangize ibyo byose irabimuhisha. Arangize Yohana yerekwa ibintu bikomeye ari amatorero indwi yo muri Aziya, ibintu byose birakomera. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Yohana kandi asubira kandi kwereka ngo abona ngo ijuru. Yohana ijambo rya mbere yabonye ngo ijuru. Ijambo rigira kabiri abona intebe y'Imana. Kandi ijambo ry'Imana zarivuga ngo ijuru ngo n'intebe z'Imana zibasha kwicaraho ikabasha kugubwa neza. Iyi si nayo n'intebe ibirenge byayo. Nukuvuga ngo Imana izibera hose icyarimwe. Arangize ngo kuri ya ntebe kandi arasa kandi ngo abona ngo ibinyabuzima ngo bine bihora bikubita amakamba hasi bivuga ngo data uruweru. Kandi bifite ngo